Башкортостанда аюҙарға һунар итеү өсөн рөхсәт ҡағыҙҙары бирелә. Белгестәр әйтеүенсә, төбәктә һоро аюҙарҙың популяцияһы арта. Урман хужаларының ялан ҡырҙарҙа ла, ауылдар тирәһендә лә кешеләр менән осрашыуы йыш күҙәтелә. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостандың тәбиғәттән файҙаланыу һәм экология министры урынбаҫары Камил Биргулиев. Һаумыһығыҙ, Камил Флюрович. Һаумыһығыҙ. Аюҙарға һунар итеү өсөн күпме рөхсәт ҡағыҙы бирелгән? Һунар итеү сезоны бит инде, ул бына йыл башлана бит инде 1 январдан, ғинвардан. Һунарсылык мизгеле ул 1 августтан асыла. Йыл һайын Башҡортостан башлығы бойрығы менән йыл һайын 1 августтан, быйыл 2023 йылдың 1 августынан 2026 йылдың 1 августына тиклем лимиттар билдәләнә. Һәм был лимиттар улар йыл буена ҡулланыла инде. Улар һунарсылык хужалыҡтары менән һәм беҙҙең министрлыҡ тарафынан ҡулланыла, таратыла инде. Әгәр дә инде һунарсылык хужалыҡтары беҙҙең 76% биләй икән, 24% ер ул һунарсылык биләмәләре, ул дөйөм ҡулланышта булған һунарсылык биләмәләре. Бына ошо территорияға инде беҙҙең министрлык аша рөхсәт ҡағыҙы таратыла. Әгәр дә үткән йылда лимиттар аюҙарға 560 икән, быйылғы йылда инде уже 600 аюҙы атып алырға рөхсәт бөтә республика территорияһында инде. Шуларҙың 130-ын беҙҙең министрлык аша таратып бирәбеҙ. Рөхсәт ҡағыҙҙары биреү ниндәй форматта ойошторолды һәм ҡайһы райондарға квоталар күберәк бүленде? Бына беҙҙең әйтеп үттем бит инде, лимиттар булдырыла, һәм ул рөхсәт ҡағыҙҙары беҙҙең министрлык аша йәрәбә тартыу ысулы менән таратылып бирелә инде. Әгәр дә 2010 йылдан беҙҙең йәрәбә тартыу ысулы менән мышыға, ҡоралайға, аюға ғына таратыла торғайны. Быйыл инде бурһыҡта, сорокта өҫтәлде, куница, тағы шундай нейҙәр инде, һунарсылык ресурстары. Был быйылғы яңылыҡтар булып инде электрон йәрәбә тартыу, электрон махсус программа ҡулланыу менән беренсе тапҡыр ойошторолды. Ошо һәм тағы ла һунарсыларҙан ғаризаларҙы беҙ госпортал аша инде ҡабул иттек. Шул программа буйынса инде. Квоталар ҡайһы райондарға күберәк бүленде тинегеҙ? Аюҙарға алғанда ул 26 районға беҙ квота бирәбеҙ аюҙарға. Күберәк ул Бөрйән, Белорет, Ишембай, Гафури, Ҡарайыйҙел, Дуан, Зиянчура райондары, Янсура райондарына, ошо райондарға инде күберәк. Мышыларға, ҡоралайҙарға килгәндә, уларҙың йәшәгән ерҙәре күберәк бит инде, улар уже 40-тан ашыҡ райондарға квота билдәләнә улар буйынса. Быйыл һунарға рөхсәт ҡағыҙы алыу өсөн нисә ғариза ҡабул ителде? Бөтәһе үткән йылдарда 10 мең ғариза булғайны, быйылғы йылда инде 12 меңдән ашу ғариза ҡабул ителде. Шуларҙың 2771-е ул аюға инде, 4 меңдән ашыуы мышы атып алырға, һәм 4 меңдән ашыуы ҡоралайға, ҡалғандары бурһыҡҡа, сорокка, шундай ғаризалар инде. Үткән йылдар менән сағыштырғанда, быйыл квоталар күберәк бүленде. Был тәүсиратта нимә менән бәйле? Быйыл квоталар күберәк, быйылғы лимиттарға килгәндә инде 3256 мышы атып алырға була беҙҙең республика территорияһында, тағы ла 3272 ҡоралай, 600 айыу, 8 бурһыҡ һәм 77 һеләүһен. Әгәр дә инде үткән йылда әйттем бит инде, аҙыраҡ булғайны квоталар, быйыл күберәк, сөнки һунарсылык ресурстарының һаны арта йылдан йыл. Аюҙарға һунар ҡасан башланып, ҡасанға тиклем дауам итә? Аюҙарға һунарсылык ҡағиҙәләре буйынса инде һунар миҙгеле 1 августан асыла, 31 декабргә тиклем, аҙаҡ инде яҙғы миҙгелдә инде 21 марттан 10 июньгә тиклем дауам итә. Аюҙарҙың ауыл ҡалаларға яҡынайыуы тәүсиратта нимә менән бәйле булыуы ихтимал?
шул әйткән сәйинде уларның ханын артуы бәйле инде, чөнки зуррак аюдар, бәләкәйрәк аюларды улар үдәрен территорияны куып сара башлайлар. Калган территориялары күбәя, тыгызлык арта инде, шуңа улар яңа территорияларга күсеп йөри башлайлар. 1 сентябрьдән шулай һунарсы билеты алу талаптары үзгәрде. Нинди үзгәрешләр индерелде? Әйе, безнең һунарсы булырга теләгән кешеләрдән гариза алып, без элек һунарсылык билетын 5 көндә генә исендә бирә торгайнык. Хәзерге яңалыктар буенча инде 1 сентябрьдән һунарсы булырга теләгән кеше ул һунарсылык минимумын белергә тиеш. Уларды без экзамен итеп, улардан шуларды үткәскенә һунарсылык билеты бирә алабыз. Ул тест формаһында үтә. Тест формаһында үтә, ул экзамен инде, шул тесттарды әле без әзерләйбез, шул тесттарды үтеп, вархаударда җавап бирһә генә, шунда гына һунарсы була ала кеше. Һунар минимумына нимәләр инә? Һунар минимумына инде ул һунарсылык кагыйдәләрен белергә тиеш, һунарсы булырга теләгән кеше инде төрле сроктарды, һунарсылык сроктарын белергә тиеш, кагыйдә коралдар менән куллану кагыйдәләрен белергә тиеш, төрле шундый кагыйдәләрне истә тотарга тиеш, белергә тиеш. Министрлыктың дәүләт инспекторлары республиканың һунарсылык биләмәләренә махсус рейдтар менән еш сыгамы? Безнең инспекторлар еш сыгып йөри, улар чөнки уларның ул эше бит инде 1-2 көн улар кабинет эшләре менән булыша инде. Һунарсылык билетларын бирә, рөхсәт кагыйдәләрен бирәләр. Калган көндәрдә улар әлбәттә һунарсылык территорияларында йөриләр, рейдтар узгаралар. Һунар кагыйдәләрен бозу осрактары еш теркәләме? Әйтәйек, рөхсәт кагыды булмай торып, карагай хайваннарды ату, кырага янлектәрдә ату, яисә хәүфсезлек сараларын үтәмәү. Әйе, һунарсылык рөхсәт кагыды әлбәттә булырга тиеш һәрбер һунарсыла. Ул рөхсәт кагыды булмай торып, һунарсылык биләмәләрен сыгырга тиеш түгел. Шуңа безнең инспекторлар буларды гел тикшереп кенә торалар. Адаккы елларга алганда инде һунарсылык кагыйдәләрен бозучылар адайды, чөнки штрафтар да безнең күп кенә, әгәр дә зур зыян килтерәләр икән, җинаять эшләре кузгатыла бит инде, һәм төрле зыян килтергән осрактарда бик күп кенә исктар әйтәбез бит, шуларды билгеләйбез. Кануниятты бозган осракта һунарсыларга яза каралган димәк. Яза каралган 2000-дән 4000-гә тиклем, әгәр дә инде 40 меңдән күбрәк зыян килтерә икән, җинаять эше кузгатыла. Һунарсы билетын юллау өчен кайда мөрәҗәгать итәргә була һәм буның өчен нимәләр эшләргә кирәк? Һунарсылык билетын юллау өчен госпорталды, госуслуги дип әйтәбез бит инде, шул портал аша безгә мөрәҗәгать итәргә тиештәр инде. Онда үзләренең фотоларын, үзләренең гаризаларын итеп, хәзер инде тагыла тестларда үтеп инде, экзамен үтеп. Шуна гына. Һунарсылык билетын алучылар арасында теләүчеләр күпме? Теләүчеләр күп, ел һайын без 2000-дән ашу һунарсылык билетын биреп торабыз. Быел да шулай ук пока шундый ук хандар килә. Шулай карагай янлектар катнашлыгында юл фаҗигаләре лә әз түгел, шулай бит. Әйе, шулай безнең айрыуса инде көзге мәлдәрдә, көзге язгы осырда бик күп бундай юл фаҗигаләре теркәлеп тора. Чөнки язгы мезгелдә, көзге мезгелдә улар әүземләшә, коралайдар, мышылар бик тиз юлга килеп сыгусан инде. Шуңа водительләргә бик хак булырга кирәк, чөнки водитель генә түгел, машина гына түгел, водительләр дә ярахат алырга мөмкин. Бу сорактарда инде уларга тагыла зыян күргән, безнең бит инде һунарсылык ресурслары ул зыян килһә, ул водитель каптатырга тиеш. Шуңа шундый сорактар бар инде. Әгәр дә водительләр йөри икән төнге караңгы вакытларда хак булырга кирәк, айрыса урманлы юлларда инде, урманда үткән юлларда. Һунар табигатьтә балансты хаклаудың бер ысулы булып һанала, ә безнең төп бурыс ул табигатьтә хаклау.
Әңгәмәгез өсөн рәхмәт. Программабыздың кунагы Башкортостандың табигатьтән файдалану һәм экология министры урынбасары Камил Биргулиев менән көз айдарында аюларга һунар итү нескәлектәре турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өсөн рәхмәт. Һау булыгыз.